Welcome to the leading site news. To tangte pini media person ke hai aphan tame kiru pilo, pini nanglitum dak nelitum along an nangchohang aphan nanglitum nangkehumri apot nanglitum nangkiru pi partik lo. Si pini nelitum dak Bokajan LA Kacha Hamphang Asong pen nelitum press meet kangni pon aputhak ke lahenlo. Kadokave nanglitum tame theklonglo patumi arni kangsam baji 7 la minute 45 apor along itum methang alongri along Karbi Anglong dak itum Diphu hap along amatlo itum dak ok abajar along dak itum KSA klembangphu Sukursing Enghi alangphan inut dak Bepar dharna choklem abangphu inut amei amonit alangli dak ilitum a-Karbi atum aphan areng api kepaso. Labangso aputhak si nelitum pini press meet kedo ponji. Lasi lamthe abang lapulo, itum kadokave tame itum theklong holo, itum social media along tame, lapen name itum news along tame. Si itum pini ke, nelitum ahin abang kepudun kangtung abang lalo. Ilitum methang alongri along tame itum kaike tame ilitum ok chikom rom si kedo nang. Pi apot ma putangte ilitum dak Diphu along masi non labangso ghotona ke ilitum along klanglo, patumi arni kangsam apor. Lata itum public amonit lapu ta kali, itum song keklem abangphu aphan alangliphan si nopak pen chorvang. Lapusonsi itum theklonglo. Lasi labangso abangphu kechorvek amei abangphu aphan patuve apor police atum law and order atum cheparideng ponlonglo pusi nelitum birta longlo. Sitame nelitum abangke lapuson jer kethap thot chot pen nelitum ke ning samse nelitum Kacha Hamphang Asong pen tame. Si nelitum jasemet nelitum kenangji ba nelitum a-justice kenangji ke lahenlo, nelitum alangliphan immediately alangliphan abangke nelitum ahin pen tame condemn lo. Lapen sodak pen alangliphan ingsai vek nangji, alangliphan jer kethap chot pen alangliphan ako chiklo jonni jonthom pi pen nanglo po, ako lapuson athak si ako alangli lapuson asai nangchoklem tu pu labangke nelitum kroikre, alangliphan dak business nangchoklem amen pen si vang pusi, alangli mesen pen nangchoklem ason itum pudun thai ve. Lason atumi ason jo itum methang a-Karbi ariso atum aphansi areng api kepaso. Lapu tangte itum chechak un-e, lasi nelitum dak Bokajan pen tame nelitum jasemet nelitum kipudun kangtung lalo. Alanglitum aphan ingsai peme nangji, lapen alangliphan ladak trading license, taxation pen tame dak trading license alangliphan ingthan vek nangji. La-anchot kali alanglitum aphan lapu chot kali, lasi kadokave dopik lang lason itum Diphu angkang along, punon itum Karbi Anglong dak Bokajan along tame itum dak Bepar Bihar nangkeklem dak kahelo pen kevang amei atum lapen kadokave la Bihari Marwari atum dopik dak Bihar Bepar nangkeklem aron re pen nangkedo pen chenglok, lapen aron re pen dak Bihar Bepar nangkeklem pen chenglok lahai aphan kadokave atum council pen dak lang chari atumsi alanglitum aphan pangthek peme nangji, alanglitum aphan ingsai peme nangji, dak aron ateng pensi kadokave Bepar Bihar tame choklem longchotji, lapen kedo kethak ke dak settlement, permanent settlement ke dak nelitum kepek thekthe, dak nelitum la Karbi Anglong along dak Sixth Schedule area along abang nelitum bahera pen kevang a-Bihari, akeche aso atum abangke nelitum permanent settlement ke longle, lapen ke ladak kadokave council atum pen cheparideng peme nangji pusi nelitum ahin pen tame chunri ponlo, alanglitum aphan non kedo-an, kedobom lang, dak kaprek kaprek a-Bihar Bepar nangchoklem atum tame dopik, patumi ajong lang tame dak nelitum Bokajan along tame dak hithi rui rui ni an bak dolo, Maharashtra pen dak Bepar Bihar nangchoklem aphansi vanglo, alangtum dak Bokajan along, alangtum daksi alangtum buhan do, nangson field alongsi alangtum buhan do, hadak nelitum asong ahin pen bang pen arjudamlo, hadak atum tame Bepar nangchoklem aphansi alangtum family pen kevang, hadak gari motor chevan plangsi alangtum hadak camp site just alangtum kedosi hadak atum Bepar Bihar nane amir kejor tho, lapusonsi alangtum karbar nangklem aphansi vang. Lasi hadak atum along tame nelitum tumi la Bokajan Katsam aphan angsong pon nelitum pale damlo, lapen nelitum arju pater toksi alanglitum aphan tame nangtum bepar bihar le nangklem tame nangtum aron ateng pensi nangklem longji, ladak ke trading license pen chenglok dak aron ateng pen dak nangkedo kethak tame nelitum dak pima nelitum dak Sixth Schedule area along pen kepatik tang aron ateng pensi nangdo longchotji pusi nelitum alangphan dabi pen masi alanglitum aphan dak ingthu pulo pachedamjuilo. Lapuson tame nelitum klem ponlo. Lasi non tame lason thaklo je Three. Lasi atumi along seme Diphu along jitu alangli Inghi asangho aphan alangphan nopak pen kechor abang, abangphu ami amen lake Nizirul Islam. Alangli tame lake ilitum kadokave ta chinidaklo, alangli ke dak ilitum tribal aso ta kali, lapen alangli ke dak local amonit ta kali, apotsi alangliphan ke itum condemn lo, lapen pinrem ponlo nelitum asong pen tame alangliphan ke dak trading license ta alangliphan ingthan ponvek nangji, lapen alangliphan dak, alangliphan chot lapu kali dak kedo-an kaprek kaprek dak bepar bihar nangkechoklem tame alangtum aron re pen nangkeklem atum an ke dak council pen pangthek ponvek nangji, lapen alangtum aphan dak permanent settlement kipiji ajakong ilitum alangtum aphan pi un-e, lapen dak lason angbong langdamlote itum methang Karbi angbong tame itum along zero clock titi. Athema komane aparok aphan vanpo ladak itum ali chuen-det titi. Ilitum dak bepar bihar amen pen ilitum chobi ponpo, ilitum dak lease pen. Nane dokan tame itum bhara pi ponpo, longle tame lease pi pondetpo, anke ilitum dak pensi ali chuen. Lake methang si Diphu angsong chiri arong che-e, lapuson mande. Non ason son ke ilitum langdamlote itum Karbi asar lamthe ason thakthaksi sangpot kipi aho emek nangkangthok, lason thakthaksi mande. Itum along nangdodun chot, ehem nangdodun chot amonit si, ilitum aphan nangtengkheng, ilitum aphan reng nangkepasu, ilitum aphan nangkarplungji, lapuson si non ilitum along keklang. Si itum Karbi akhei atum kilu abang itum chipavedet si non abang ke reset nangpo pusi kadokave aphan tame choningrilo. Lapen ilitum lahai aparok aso, akona aso atum abang ke ilitum aron re pen dak nangkedo kethak atum abang ke council pen chot kali nelitum hamphang asong pen tame alanglitum aphan nelitum tharle ponji, lapen nelitum aron ateng pen nelitum klem long ke nelitum aphan tame nangkhang longle, nelitum tame la aron ateng pen nelitum dak nangkedo thak kali pulote nelitum asong ahin pen tame nelitum alanglitum aphan nelitum tharle ponpo. Lake nelitum pensi lamchak chipi ponlo, lapen Diphu along chot kali, itum all Karbi Anglong, dak West Karbi Anglong punon, East Karbi Anglong punon, nilip nihang along tame, itum non ke ha inglong atok no tame, hadak tame, methang Karbi atum si ale chue. Langdamlote, nane tovar arai ason neli longle dopo. De nane National Highway arai ason neli longle do tahai po. Hala neli longle along, mane kona mana aso vangpo, neliphan longle lease nangpitha aso vangpo, neliphan longle lease nangpitha, mane ne dokan chobilang, kula chobilang, pu amen pen vangpo, alangtum, ilitum ke tangka maha amen pen po, ilitum ke longle lease chipidetpo, dokan tame bhara chipidetpo, anke lapuson si itum ke methang mo aphi abang ke ako iphan nangdongthor, ilitum abang ke chohai thu un-edet, ilitum abang si ako ilitum ahemphu, ilitum amalik aphan si ilitum aphan nang-arplung thunjong, ba ereng hu nangpaso thurong, lapuson si ilitum along non itum a-Karbi akhei along lason si mandet. Lasi prapjin pen council along labangso alam cheparai pon nangji lake inner line permit. Labang ke kenangsot pusi la council pen laso kecheparai pon dovek nangji, labangso council session kedo along labangso alam cheparai ponsi papass ponvek nangji, la inner line permit abang kenangsot. Dak inner line permit jongsi ilitum along permanent dolo pote dak konat mana aso kevang atum aphan an tame ilitum pangthek pon joike po. Lake dak Bihar Bepar amen pensi kevang, ba dak pine asai aphansi kevang pu tame ilitum dak pangthek dun joike po, lapen itum aron ateng pen itum dak klem pon longpo. Lalo pini nelitum nanglitum aphan kechohang aputhak itum kaprek kali, lasi la-an ningje tangte si nelitum alam ke.